Praise the Lord, hallelujah. Aji apni khan laga age te aro ekbar ahi ja ase. Aji ami ekta duita kotha nakoa age te ekta duita janani aro di dibole mon ase. Ki kunuba ministry nohoile bi prayer homes khan, churches khan, apni khan laga jaga te ami khan ke Isor laga kotha ahi kena prochar kuribole dibole mon ase koise koile toh, ami khan ministry toh hath khuli kena apni khan ke rukhi kena thaki ase. Etu laga opor te apni khan ke remind kuri dibole mon ase ki kunuba toh bhabna kuri jai, many times ami khan ministry run kuri thaka, church te, prayer homes te ami khan kam kuri thaka toh program organize kura time te budget sai kena speaker ke mati jai. Etu karne ami khan laga ministry ke invite kura time te, "Oh, etu ministry ke invite kurise koile toh etu dibole lage, etu budget banabole lage," eneka bhabna nokuribi. Kintu gospel, vachan toh Jisu Krista para ami khan ke freely dise, etu prochar kuribole nimite ami khan gospel bikai kena khabole laga kam kuri thaka nohoi. Etu para ami khan ke invitation dibole mon ase koile toh contact information ami screen te di di ase, apni khan etu sai kena ami khan laga ministry ke contact kuribole paribo koi kena etu kotha bi apni khan ke remind kuri dibole mon ase. In the meantime, aro ekta duita kotha koi jabole mon ase de. Aji ki kotha kobole mon ase koise koile toh, for some past few days, Pavitra Atma moi laga mon te kotha kuri kena thaki ase. Aro etu kotha ki ase koise koile toh, the Holy Spirit is questioning us. Ami ke hudi ase etu, apni ke hudi ase etu, aro ama khan sob ke etu hudi kena thaki ase. Apni khan kote ja ase? Nohoile bi, where are we heading? The church, the ministry, the prayer homes, where are we heading? Ami etu kile koi ase koile toh, now there is no more forgiveness. Christian community laga majo te ami khan forgiveness toh nadikhia hoi jaise. Etu pra, etu hi question ekta ahi jaise. Etia toh ami khan, where are we heading? Ami khan kot ja ase? Ami khan mukh pra toh ami khan Jisu, Jisu prochar kuri kena thaki ase, hoile bi ami khan laga kam, ami khan laga kam keneka thaki ase? Etu ekta question kuri ja ase de. Aji apni etu ekta kotha bhal ba bhabna kuri sabi. This is the thing that the Holy Spirit has incited in my heart. Etu kotha hi Pavitra Atma pa ami laga mon te lagai dise. Etu question kuri ase. Apni aro ami sorgo te pungja piche te keneka hobole ase? Sorgo pungja piche te keneka thakibole ase? Kintu etu prithibi te ami khan ekjon ekjon ke forgiveness dibole napari kena, ekjon ekjon ke khemai kuribole napari kena thaki ase koile toh, sorgo te jai kena pungja piche te apni keneka thakibole ase? Kintu ami khan Isor kam kura manu khan, apni laga biswas ase, apni bi sorgo te jai kena pungjibo. Ami laga biswas ase, ami bi 100% jai kena sorgo te jai kena pungjibo. Hoile bi ami duijon ekjon ekjon ke khemai dibole naparise koile toh, prithibi te ba luka luki kena berai thaka, ekjon ekjon ke face kuribole napara, ekjon ekjon laga gossip kuri thaka, ekjon ekjon laga biya koi thaki kena berai thaka, apni aro ami toh sorgo jai kena pungjise koile toh ami duijon keneka behave kuribo sorgo te? Sorgo te lukai kena berabo ekjon ekjon ke? No, eneka ketia bi nohobo. Ami duijon sorgo te ekjon ekjon ke lukai kena berabole naparibo. Kintu etu jaga toh lukai na berabole nimite bana nai Jisu Krista pra. Etu jaga toh mon pura khuli kena ekta mon ekta biswas hoi kena Jisu laga naam uncha kuribole nimite bana laga ase. Etu pra forgiveness ami khan aji ami khan laga community te dorkar hoi jaise, kintu vachan pa bi etu koa ase, Bible pa etu koi kena ase de, ki ekjon ekjon ke morom kuribole lage, ekjon ekjon ke forgive kuribole lage. Suppose your brothers and sisters apni laga age te seven times apni laga age te galti hoi kena, "Oh, ami galti hoise," koi kena ahi ase koile toh, repent kuri ase koile toh, tai ke seven times hoile bi khemai kuri dibi koa ase. Hoile bi aji ami duijon laga jiban te ki hoi ase? Poila laga ekta galti loi kena, apni laga mon te rakhi kena, apni zinda thakia ekla nohoi, apni laga bacha khan laga mon te bi etu lagai di ase. Utu time te etu pa ami ke eneka kuri dise, etu pa ami ke eneka, ami murile bi eneka kahani pass kuri kena. Where is forgiveness? Forgiveness kote ase? Etu question kuri ase de. Ami duijon tu etu prithibi laga nohoi, ami duijon tu sorgo laga ase. Sorgo te jai kena thakibole ase. Etu pra ami duijon sorgo te jai kena thakibole lage ase koile tu etu prithibi te pra forgiveness tu ami khan practice kuri jabole lage ase. Kintu sorgo te forgiveness nai de, my brother, my sister. Etu kotha ami strictly koi dia ase, ami boldly koi dia ase, sorgo te forgiveness nai. Kintu sorgo te forgiveness thakishe koile toh Lucifer bi tate pa nakiribo, Satan bi. Hoile bi sorgo te forgiveness nathaka nimite sorgo te pa giria laga ase galti hoi kena. Etu pra apni manu ke khemai kuribole lage ase koishe koile toh, ami manu ke khemai kuribole lage ase koile toh, manu zinda thaka time te, manu bera time te, manu khabole para time te, manu khushi pabole time te, pabole para time te, etu time te khemai kuribole lage ase. Muria piche te kiman bi bhal koile bi etu toh kam nai ho. Apni pra kiman bi tarif kurile bi kam nai etu toh. Etu pra Jisu Krista pra koishe, "No kingdom divided against itself will stand," koishe de. So, ami ekta kotha remind kuri dibole mon ase, apni ki laga ministry te hobi, apni ki laga church te hobi, apni ki laga prayer homes te hobi, Isor kam kuri thaka sob ke remind kuri ase de. Ami khan ekta party ase de, ami khan Jisu Krista laga party ase. Ami khan Jisu laga bacha khan ase. Ami khan ekta kingdom ase. Etu pra ami khan laga majo te ekjon ekjon ke khemai kuribole napari kena division thaki ja ase koile toh kineka hobo? Ami duijon laga kingdom khara hobole paribo? Jisu pra ami khan ke clearly etu koi jaise toh, "No kingdom divided against itself will stand," koise. So now, why there are division among us? Ami khan etu janibole lage ase. Forgiveness toh ami khan thuri loibole lage ase. Today, where is the Holy Spirit in your life? Pavitra Atma kote ase apni laga jiban te, ami laga jiban te? Kintu Pavitra Atma nathaka nimite ami khan manu ke forgiveness dibole napari kena thaki ase naki? Fruit of the Holy Spirit ami khan laga mon, ami khan laga jiban te bear nakuri kena thaki ase naki? Aji etu question kuri ja ase. Sorgo te jai kena thakibole nimite ami khan bhal pra bhabna kuri sabole lage. Ami khan jai kena pungjibo koi kena biswas kuri ase. Hoile bi apni manu ke khemai dia nai koise toh, tate toh lukai kena berabole naparibo de. Tate toh kholam khola Baba Isor laga naam mahima kuribole ase. Etu pra etu remind kuri dia ase, nijor ke examine kuri sabo. Nijor laga jiban bi ekbar bhabna kuri sabo. Ami bi ami laga jiban ekbar bhabna kuri sabo. Etu question toh ami khan sob nimite ase. Apni ekla nimite nohoi, ami ekla nimite nohoi. Hoile bi biswasi manu khan sob, Isor kam kuria manu khan sob ke ekta challenge di ase. Ekta question kuri ase. Today, where are we heading? Ami khan kuntu rasta te ja ase? Kote jai ja ase ami khan? Ami khan ki prochar kuri ase? Hoile bi ami khan laga lifestyle ki thaki ja ase? Etu question kuri ase de. Ami khan ke bar bar etu question kuri ase. Etu pra ami khan kineka prochar kure, ami khan thaka bi eneka thakibole lage ase. Etu pra, my dear brothers and sisters, believers, ami etu remind kuri dibole mon ase, forgiveness toh ami khan laga bhat banai dibole lage ase ami khan de. Eneka hoile hi ami khan Jisu ke please kuribole paribo, aro sorgo rajyo te ami khan nimite jaga dangor thakibo. Etu pra etu sob ke challenge kuri kena, sob ke question kuri kena etu ekta kotha koi dia ase. Etu koa laga majo te ami galti hoi kena thaki ase koile toh, ami morom pra request kuri ase, ami ke maaf kuri dibi de. Aro koa laga majo te ekta bi hunibole para laga kotha koi kena thaki ase koile toh, Pavitra Atma hi Jisu Krista laga naam pra ami duijun ke madad kuribole dibo. God bless you in Jesus' name. Amen.